Ninteekateeka ngu babanze bahindahinduremu aha mitwe erikwebembera abantu abarikuteeza oburuuru, ba registrars babinterchanginge omuntu arekye kugumaho obwire bwingi akamanyiira kuba bribed, akamanyiira kuba bribed kikaba part of him okareeba atakiine na nshoni ahabw'okuba ebintu ebimwe ba registrars bakabireeba babirenzya amaisho nk'ebintu bya registers ezaabaire ziri duplicated zikaba nizisaturatinga. Kandi bo nibazikavaringa meaning nti corruption na bribery is too much in the electoral commission. So nitushaba abebembezi baitu na munonga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni chairperson wa party atuyambe agume na interchanginga omu bantu abakukurira electoral commission na ba registrars abari aha ma district na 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 n'okureeba ngu party yaafayo kureeba ngu complaints zashohozebwa baagyezaho kureeba ngu baazi airinga out ahakuba ku zirikuba zitatereeziibwe nikimanyisa ngu omuze omuntu naaza kugumanyira nigugumizamu nigukura. Nyowe nkanye nka complaininga aha mashomero ago agu baatwibiiremu Tropical, simanyi Bukiro Seed School, there was 8 schools naazitsindikira omu beebembezi ba nrm at secretariat. Tinkuza kugamba maziina kwonka nka ni expectinga security kuteebwaho, security tiyakora ki? Tiyateebwaho still bakozesa ago amashomero kutucheatinga. Initially bakaba nibenda abatikingire omu mashomero kubaheereze bareeba ngu twa information eriikingire babata omu mabaasi abaana babashuka aha polling stations kandi hariho registers zikuba favoringa. So ebintu ebyo bishemereire kuba nibitereezebwa Uganda yaaza kuteerera ekatunga abeebembezi abahikire. Yes.